Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 10 macór 7 tarík 2019, yián óiye dé dusára part. Añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ottú foóila cúrut mazé 2008or kanunoré bodolor dé héçe bútore decóitta ókkol loiyóre miliyóre Aung San Suu Kyi ni híballa uggúa foumma baindé dé, endila bañdá baindé, ze bañdát mazé híba Bormár mazé kuñir hísafe uggúa tái faribó, uggúa mani endila kanun bañdá baindé, híbaye táke dóile uggúa doroja bicí niroc, uggúa decóitta óiyoré, uggúa decór nagorik óiyoré, uggúa decór de asé, rajjonitir netar zí óiyoré, toi uggúa decór de asé ki nam hoó, decólla báfa sinta goríyoré, burai goríyoré, de asé Nobel Prize faiyé dé burait mazé héinla uggúa maiyafua hísafe, ar híbaye sendafra gorá baiyóre edún maincóre mari félaiyé dé, Lengunor mazé ar Arkanor mazé, guñça Bormá agagurar mazé, de asé doriyar mazé lou baade faní no accíl, mas bái uçí giyói, mori giyói dé. Héndila uggúa maiyafuare de asé kuñiror izzot diyóre zudi tui táko dóile faribi en hoódde. Mane ki tor izzot, tui ze positionot asós, tui de asé ze seatot asós, tóile seat yián kuñiror izzotor seat. Hé dur foijjonto zaga yián kuñiror udda, íbattú uggúa kutta asé, kutta bout izzotot asé, íbar izzot hé dur udda nái dé, héndila goijjé, zibá 2008or kanun baindé, kanunor mazé. Apke 2008or kanunor mazé ki ki be changing, ki ki gorér, ki ki bodoler, ki ki no bodoler, hoódde cis inore. Amio sare, sonsare hoódde, zibá amio sare decór de asé, hé, ítarar dec Bormá hísafe, buddá basa hísafe, hítara íba bodolto no de. Íbar bouddá basar zibá niki ubedi asé, íba bodolto no de. Íbaye tái faribó de, en hoiyóre íba raká foribó, íbaye tái faribó de. Zibá uggúa kanun, foizí bou ibár mazé 3500, 4000, 3700, korib 3800 ubedi de asé, minjong asé de héçe bútore, 3600 zodi bodoli féla foredde óile, guñça ubedi buk udda félai dile keéne, en hoiyóre maincé bicí ol tullil, lekin bodola foredde hodún 3600, 670 gone 55 wa bodola forer. Toi behétar bodola foredde óile, íbaye bodoli bodoli zaite zaite ehón 55 salung hoódde íba ki bodola óibo né naki no óibo, yá abar bodolibo né naki no bodolibo, ítarattú, NLD party olattú hoddúrot asé, í bicí de asé, biyan kualot foijjé. Duniyai olaye uggúa bafedde, cis zibá niki NLD party olaye bodoli bodoli zar, tara tara ki ubedi ókkol kissú zobinottí, kissú asmanottí, kissú fanittí, kissú kulottí, faárottí, maincór uottí, rastar uottí, bodoler dua kanun ókkol, ibálla piye prezulla nuksanor bodoli félar, uba prezulla nuksanor bodoli félar, ibá prezulla nuksanor bodoli félar, há, bodoli, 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 bodoli zaite zaite ehón aiccé dé 55 kanun, 55 salung zibá asé, ibá óiye dé zobordos hótara kanunor ubedi daira, ibá bicí hótara. Ibá bana Aung San Suu Kyi lla baindé dé. Ibá bana Aung San Suu Kyi lla baindé dé, noni 55, 59 salung hoódde ibá, kiyólla? Íbaye iín goríbo de iín military ye awal lotí hoi fare, curuttí lotá hoi fare, hétalla buli óre bana híballa buli bañdá giyé de. Foóila cúrur mazé bidecót fuain cuain tái giyói, héçe dóra ókkol diyé de. Zibár bidecór mazé fuain de, hotá ehón decór mazé raza asé, híbar fuain cuain bidecór nationality, híba razattí aái no faribó. ہر دل جو پیار کرے گا، وہ گانا گائے گا یا شعر پڑھے گا۔ Tui maincólla gaile tolla yó gaa foribó de, tolló nuksan óibo de. Tui de maincólla nuksan goijjós, añára Rohingyalla, tolló nuksan ór. Decót loi tal didi, tal didi, tal didi, añáráre nuksan goijjó né, yá toró nuksan goríbo beggíne. 55 salung zibá asé íbar mazé hoódde, ehón zibá raza asé, híbaye zodi Bormát baár kúle oinno decór mazé citizen faiyé dé héndilla, íbar fuaindí zodi oinno decót citizen asé dé óile raza boni faribár chance asé. Lekin híbar fuain siçot aibar chance asé, lekin hí fuain ín zodi oinno decór citizen asé dé óile ibá uddúa razat zai no faribó. Tamara boni no faribó. Uwe me zaga ziyán asé yían ibáye loi no faribó, ar ekzonoré di faribó. Bodol oni nái. Aró ki aiccé? Maiyafua ók ya morotfua ók, híbaye zodi porodecóitta, gair decóittare zodi, uggúa gair decóitta citizenship zodi cádi goijjé dé óile, híbaye yó tamara sit ziyán asé yían loi no faribó. Yían íballa fúrai giyói. Moziyóre duruk goli zai giyói faribó dé. Héçe leikká asé dé. Aró ki asé? Héndilla héndilla tará tará ke ubedi ókkol íbar mazé bañdí aijjé. 55 salung, 55 salungot mazé. Bidecóitta biyá goijjé dé híbaró zodi no der dé óile, bidecór mazé fuainde nationality faiyé híbaró, íbaró decót tíai no farer dé óile, ar de asé, éilla aró beci. Tóile ebar kiyal goró, ar ekzonolla nuksan goríle nizolla nuksan ó. Eduggún beggún bodoliyóre, zedún bodola foijjé, bodoillé, búte no fa, balazuri bodoillé, no? Lekin híbaye Ruáingalla uggúa kanun, aijjó Ruáinga hoóde cis íballa, 1982ttí uggúa kanun engori no bodole. Fottíbar zaiyóre hoódde, ú cañtese hoódde, ú cañtese hoódde íte halantor, zaiyóre hoódde UN or ail bút yíanor muúntu tíaiyóre hoóde, Ruáingalla tuáñra ziín ham goríbolla, Bormáre, Sipore bon gorór, aza bon gorór, hána lana bon gorór, soli firi no faró bon gorór, na iínor duara tuáñrar honókkan faida óibo, na Ruáingar faida óibo, na Ruáingar honókkan honó dhahotte ham boniyóre aibó, kiccú noóibo, saf di faribá de. Ki garafitir hotá, saf di faribá de, kiccú noóibo. Tóile, yían hoói aiyér dóile duniyawala pressure diyar asé, ar theng bodi félat asé, sairó dhahottí. Lekin ítara Bormaye de asé, honókkan eló nogoré, ítara konthak ókkol diyat asé maincóre, gorát asé maincóre. Bañr dana lariyóre hoói aiyér no. Tóile honókkan no bodoleyó, Aung San Suu Kyi nize no bodoler dóile, híballa yó no bodolibálla bóliyóre, duniyawalare de asé íba siçot aái no fare fán. Kiyá? 2020 mazé Min Aung Hlaing sorkar direct boinna. Kiyá decóitta ókkole nize no saá de ki maiyafua íba samada bonok, raza táiyok, kanun iín báñgiyóre raza bonok. Honnúa Aung San Suu Kyi kuni zibáye 88 mazé, 1988 mazé louwor doriya banaiyé, hátor mazé louwor doriya banaiyé. Zibáye 2012 mazé, 2010 mazé Ruáingare de asé rasta rasta gorí félaiyé. Zibáye Ruáinga citizenship, Ruáinga nái buli hoiyóre juab di félaiyé. Hé maiyafua híbaye hoó íbare. Tóile behétor yián hoitó saidde ki buli hoilé, ó báiyain ókkol, añáralla duniyai sairó dahottí ki óigiyoi, mori aigiyoi. Sirif añárar yián asé de. Sairó dahottí mora. Añára UN or bút dile 190 án decór mazé añára 180 wá bút fai UN or mazé. 180 wá bút fai, yar baade no. Añárare honókkan dece musaada bol diyóre gorí no farer de na? Fare. Duniyai yadikka moa honókkan dece hóraf hoibo buliyóre, hóraf thoraibo, hóraf awaz ekkán ziyán asé, yían nelai dibo buliyóre. Honikiye zodi recharge goríyóre ítara hóraf party en hoibo buli, añárare honikiye bol no dedde. Honikiye zodi bol dile añára duniyai uldha félai indi beggíne hoi fare. Étalla añárare honikiye bol no dedde. Wokto uggúa aiyér, añárare bol dibolla uggúa wokto aiyér. Íba an korib dhaka aiccé, korib 2020. 2020, íba añáralla buliyóre wokto aiyér de, íba iye de asé añárare 2020 ye. Beci issá maincé, zettór mazé Bormáre changing aní no faribár surot óibo, tóile taráttu hámaka mojbur ón, añáráre loire Bormár changing aná foribó. Ruáingaré loiyóre Bormá chenjing ana foribó. Honó ekkán háin nái. Duniyalar polisir bútore híin asé. Yían óile Bormáttu nize húd ottí de asé, Ruáinga buli hoiyóre egrimint goríyore, tuáñráre íntulotá diyum de en hoiyóre héngorí Bormát loi zai fara foribó. Yían óile duniyawalattí añáráre de asé saport goríyore, añáráre nizor dec, nizor zaga, nizor azadi nizottí gorá bái foribó. Diyán rasta. Ubi añára ehón duniyair mazé zeddúrot así, héddúrot tái faridde óile. Yattú zudi nise zaigói de óile, añárálla háli ar muúmikká dahá hom za. Lekin añára zeddúrot así, héddúrot así de óile, añárálla hál uán dahá za de. Duniyawalaye eddin añáráre tuaibó de ottót, feçai feçai noloibó. Tuáñra hozon asó, hodún asó, hoddúrot asó. Hozon asó, hodún asó, hoddúrot asó. Añáráttu dola ówa forer. 20 decór armi aái dol ói zargói de dekó ódde no ni. 20 decór armi, 50 decór armi, yar age aiyóre, ebbar dol óiyore giyói, duibar dol ói giyói, yar age 2016-ot ebbar, 17-ot ebbar, duibar dol ói giyói. Toi 2017-ot ebbar, 18-ot ebbar, duibar dol ói zaiyóre, ya 19-or mazé ar ebbar dol óito aiccé re. Tui ín eéñte aiyé de no. Eéñte aiyé de no. Ekkán ekkán ham goríbolla ekbar ekbar ek dhoilla ek dhoilla aiyé de. Tou behétor añárálla ziran dec, Bangladec asé de yián, musolmanor dec asé de yián, añárar bicí, de asé, ki nam hoó, sunosib. Allar mazé rahámot gorók, tarár soltonot kayem rakók. Tóile añárálla buli óre de asé bicí behtorín zaga. Tará yót asé de yián. Tóile hé hísabor uore incáalla añára duniyawala aibó de, Allar mazé duniyawalaré aner. Añára ankorib, ítara aiyé fán, añára endilla dure dare, endilla hañsé, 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 añárattú entezar gora foribó. Fana goróiya táile, hítare Allaye fana gorí fare. Ar ekzonoré maitto zai, nizor holla diya fore. Ar ekzonor holla loito gile, nizor hollo eriya fore. Sugór uore dekíla, ar Nobi sallallahu alaihi wasallamor zobanar mazé ek eza héndilla óiye de, hí fúnila. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur hobo, none holla loito giyé de íte holla di aiccé. Zibáye holla loito giyé, híbaye holla age di aiccé. Tóile hálot héndilla, onora kissú thaim entezar goró, incáalla, onora thaim yiánor entezar yiánor mazé óite fare. Ankorib, bicí hañsé aiccé de yián óibo, bicí dure roó giyé de yián óibo, mogor yiáne de asé añáráre, hañsé edde dure, hañsé edde dure, théc no gorédde. Añára yiánoré entezar gorí beggúne, ar ze ziyót asé, ze durot así, cis yiánoré kayem rakíyum. Yián bicí behétor. Assalamu alaikum wa rahmatullah.